Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík Jun 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé uggúa manúic dóri loi giyói, yá haçi félaiye Mamrar mazé. Ar eskulor fua uggúare maredde dekór. Ónora bekkúne buzí faródde óibo. Dusra, Bormar zedún buddí goróiya asé, 2023 or mazé bút goríbo keéngorí, hon hontí aibó, manúic hone ki goríbo no goríbo decide gorér. Ín báfer. Rohingyare loi zaibar hotá yó nái. Rohingyar mamela hone mikká soledde, fargaraibar babote héndilla yó nái. Ar dase din bodin hóraf ottorot foóñsar goi de héndilla ekkán cisiriya. Gomor uzu muún diye de hom. Kiyá? Interview luwa nái ma, buzabuzi nái. Rohingya thaim ot yó dase horkot dahá no za fán goredde, hone ki rasta no fa fán eri. Ín kiyá goijjé, bañcot ká bari maijjé, dhabarot ká maijjé, ín hodún neela de tálla, yían no tará dase no neele fán. Ítara hoódde ki tuáñra be honókkan chance no fo fán. Zubanottú honókkan hotá hoibólla, ítarar loiyóre keénka goríbolla, dase rasta añzatto tará yó no der, maincótte hotá hoibólla rasta nái hísafe manúic boi zar goi dibo. Boi zar, komse kom gail dóilla. Dase gail dóinnar mukúdda bicí naçi giyói de asé. Zin, macállah, saile taile bar gora foribó. Gan one ki nam hoó, añárar dake Kóla Birot uggúa doñr fañça accíl. Keriya zaito duwa ikká ikká girese, di feçó goi, no di feçó goi, ibare cíyal uddá no dóre. Héttor hedún hedún dase dari mos loiyóre manúic ókkole gail cúl, maze maze dase dedde hone hoór, gail cúl dedde hone hoór, maze maze Kuran ayat ó foreite. Milaibólla. Hone giyé zone zoddo na fori no faribó en hoór. Zin zattú zettarán asé eriya, ín loiyóre kéla de eri. Toi zar zar bus loiyóre. Allaye basók, mogor ham bicí dhon. Nise dahá zar. Gail dóinno do norom ói giyói. Mamrar maze uggúa manúic Sangri farar elakat. Mamra. Gudar maze kúl boaito giyé de eçé, guda hoódde háli isar guda ariya. Gudat kúl boaito giyé de eçé, gulti military gáñthi, gulti fara, gulti gáñthi. Tóile Cah Alom buli nam manúiccúa kúl boaito giyé de eçé yían hoó diyé hotá. Kúlo nái, mane ki, zalor kúilla yó nái. Toi manúiccúa ziyór maze zal buá, yían taró hoós louwe souwe faiyé, aziyar riport. Toi aijja giyé de tará hoóre soóre louwe touwe faiyé, halote dure. Oda hottí military gáñthi asé, edake yó military gáñthi. Tóile te zal buadde, kúl buadde ziyót asé, híyar maze tare maijjé hone, moijjé hoçé, zeñta asé né nái, ei foijjonto hono hóbor nái. Héndilla de bicí, hoói fare fán loi giyé de bicí, hoói no fare fán maredde yó bicí. Ó ehsas no dua. Motlob, 1942 or maze musolmanore zettót bicí haitté en hoiyé, ikká Fosingkule, Fosingkulor Fosingkule, Fosingkule mani Busidong, Rasidong eriya. Te Fosingkulor Fosingkule, mani Mondu. Tóile elaka ikkár manúicore zodi ikkár maincé aiyóre zodi hoó, añárar maa baf sággore haçi félaiye óile, toi ítara bóle háñce. Háñce kiyá? Tarár muúntu no de tálla, híyan biccác hom goré dé. Kissú kissú maincé biccác goijjé, ítara abar ikká gil. Gil de ottór mazé Mog dáiye. Mane communist dáiye. Toi iyá yó, Ó dase, zará decór bútore asé, zará Mogór thalor bútore asé, tará hoói fare dé ki hálot soledde yían, baáror gíne de mockari gorédde. Mogór bútore zará asé, tará hoói fare dé ki hálot soledde yían, tará zanedde, mogor baáror gíne de mockari gorédde. Hítara dase fail báñgedde. Honókkan mehénnot goríyoré, accó ong gorédde héndila, faida gorédde héndila kiccú ekkán ki dahá no zar. Honó kuwote zuradde, zuraibóu de, héndila dahá no zar. Honíkiye honó hotá yían tulí aiccé né saádde, ya ICJ ttú honíkiyóre tolob goijjé né saár, dase sammor misilor modé zaibolla, héndila UN ottú honíkiyóre interview, oinno yo honó uggúa maincóre interview hon, héndila uggúa kissú chance bekkúne saár, honíkiye ar interview no lor, honíkiye ar fusár no gorér, hédduror mazé roiyé dé zeddurot asé, toi failor uore fail de duniyar moddimar gurar mazé, tuñí uggúa dor, mui uggúa dor, ki organization ola ókkole dedde derwa. Toi fail uba beren nise. Hoçé, yó daily házaro fail foóñsar de héçe uore fail ubare ya tuwai aníbar toi Rohingyar ibare kiyólla, héttu boro dhoóñr dhoóñr mamela ókkol ói zargói. Toi fail iba zettó nise fori zargói, hók hotá age no hoó, hók hotá fore aiyér diya. Hók hotá age óito bóli óre, maiyafua uggúa, morotfua uggúa, ziín maisthonni duwá dóijjil, faiyé, hítarar hotá, hítarare investigation gorér en hoó, mani tarare dase tuar en hoó, hók hotá, tarár bútottu hotábattára nelar en hoó, lekin etodin dóri mottor hók hotá óile age hoói fela foittó dóri mottor. Ya dase hók hotá hoibó de no, ya sajej banaibó de, hone loi giyé hoibó, hone no loi za hoibó, dhukkici mukkici hoibó de, lekin uán no. Ene hók hotá age. Te en hoódde óile, cis yiánor uore honókiye mehénnot endila no gorédde ki, kiya age sárkainna, sárkainna accíl de. Ya hoódde tuñí aijja yiántu interview tuáñre dheká diya foré. Aró hái fái channel ola ókkole dhaker. Yiánot dim de na. Yiánot ene fusár asár goillé duniyaiye dekíbo. Tóile yiánolla entezar goríbo eri, ar zona ar. To age héndila héndila hín goittó de wokto accíl. Ehón Rohingyare de hon, honókiye uggúa interview gorér, honókiye honókiyore fusár gorér, honókiye ítarar loi meeting gorér, honókiye ítarar hotá hoór, kiya to manúic híne no buzedde, añárattu de kuwot ena laitó de falla. Añárattu de nizor kuwot ena laitó de falla. Añára uggúa kuwot bandíyore zodi se ottór mazé honíkiye añárar hotá no hoódde ottót, añárar hotá hoói faibálla bóli óre thebilot aái fari fán, thebilor mazé añáráre dhake fán, añára zodi ehón hámla gorí faittám borabor goríyore, cóñr ciñçi milaiyore, tóile añáráre ehón dhakito. Nizam ói giyé de kiyá hoi fare né, kiccú nái de hétalla. Hakikot nái. Bas honíkiye dhakile dase boñlor tole boóiba loiyóre, dottor gua loiyóre gila, iín fusár goijjón diya, iín yad gorí aic. En hoilé 10 kelasor imtihan diye banir e bosór. Ebbere 32 mark fai dite uddá fac no né. Walla billa 32 mark fai dite uddá fac. Rohingya hode beci fac óiye, sóuwa gundu baiye, falana baiye, dasana baiye, en hodde. Wokto accíl, gura Arkanottú 15 zon fac no. Eé? 15 zon fac no, 14 zon Mog, dui zon Musolman. Wokto accíl. Lekin ehónkan 500 imtihan dile 550 fac ó. Kiyá 32 faiye de ítar uddá zodi fac gorí diye de óile, 30 faiye de mark ítar uddá fac gorí diye de óile, fuaindóre fonná goríbolla gom gorí cúzuk diye no né. Einla zodi sari fañs, tar nam ítar, ítar nam ítare zut gorí fusár gorí soó na. Tar nam zare duniyadarittú ekkán diyan hotá targín taré fusár gorí soó na. Íte hoi fare né. Rasta nái. Nái ki, ek hát asé. Hoi fare de kiccú asé, lekin 32, 20, 30 faiye de hítar uddá zodi 10 kelasot fac gorí diye de hoilé, 30 or mazé dui kelasot uddá fac no goríbo. Íte 10 kelasot fac ói giyé de. Te étalla hoóidde ya, dase honó kuwot zettó tuáñttu nái, tuñí toiyar no goró, tuáñtte ya honíkiye tuáñr failot no tulédde óile, áttheng bandiyóre boi tákon bade, duk fon bade, zala hon bade, tuáñlla honó rasta nái. Ar bassó, honó mikkátti zodi Rohingya thaimot maruk, ya Rohingyare Bormaiye maruk, Rohingyare Moge maruk, ya Rohingya kiccú, dase ki nam hoó, Unti háñçar laine Malaysia zogói, híntu dase dóriyore ziyól douk, kessúre zulúm zena gorók, ar dase híntu but loi zouk, e but aní mori zogói, dui but foóñsok goi, hínor acáye aró dui but zouk. Te endila tendila zodi hángama kessú ón sára, tuáñrare hunikiye no dhaibó ar imtihan loibolla. Ek dase ar ínore ki hoó de, interview loibolla. Mane, hunikiye no dhaibó. Ar interview loile neta gowalai ta saga bon failur arabu soso. Iye soile kon goicha bu kon re. Mane ki, añára journalist uggwá zodi neta gowalor dóri cúruttu lota óiya foribó en hoó de, iyo, hi bo uggwá bara boro hótara cisa. Iya guttiya. Te en hoó de óile ar tuáñra ehón journalist goródde hítara journalist wala ókkole ki ar neta gom song kuwalai faron niya? Híyo to hono tuáñrattú lain sain dahá no zar. En hoile ebbe bou zongeri kula hale meçi ri. Kula hale meçi ri. Yían buzó, ar honó rasta nái. Tóile zibá niki uggwá Mamrattu manúic zibá Cáh Alom buli hoóira, ibá óilde 30-32 bosór, tin zonor óite sair zon fuain ó asé, bolke tin zon ya sair zon fuain ó asé. Manúic dase gudam mazé zal boaito giyé de, héçe entekal óiye. Ya noóile asé, ya noóile maincé louto faiyé hísabe ehóno moraiyó no fawa, ziyataiyó no fawa, louto de lungi faiyé, lou faiyé de wa. Ei hísabe moijjé né baiccé Allaye zane, dua goró, kucíc goró kissú leká zuká goríbolla buli óre, Mamra Sangiri farar hañsat, Sangiri farar manúic bolke. Háthi. Tóile ehón aiyór nizor aró bout mumikká kissú asé. Kolej foitto zatará giyé, hítararé kengóri maresso, tou foijjonto akole no óra. Ya óite fare, bidiyo noiya, ya furan, añára yiánore giya gorí no farir, furan ne noiya, noiya óile ar diya no foribó fonnat. No dogói. Añárar fundor hoor kuañre zodi matát aigiyói de óile, añárattu geyai hoban muringa saibo aibani. Egulti gorileo saiyot, ogulti gorileo saiyot, ze fotótti goliba goró, mas uçédde iba gorileo saiyot gorédde, lamedde iba gorileo saiyot gorédde. Ene, untiyo Ruáinggare maredde, kemor mazeyó Ruáinggare maredde, decór bútoreyó Ruáinggare, Bormaye mailleyo Ruáinggare maredde, Moge mailleyo Ruáinggare maredde, Ruáinggayeyó Ruáinggare maredde. Etolla óide ki muringa saiyot dóil óiyo ibá. Baki kucíc goró, Bormar koume zotto tikka fikir no gorér, Bormar koume elekcon olla fikir gorédde. Min Aung Hlaing e 2023 or mazé elekcon dibo, bút dibo, bútor mazé bút búçaiyóre de asé ítara raza banaibó. Yar bade ki óibo no óibo, ítara ikka fikir gorédde. Ruáingga aró tiyai táa foribó de bout din. Nizam ói giyói de ibá abar gorom goitté fail. Yián Bangladece agolóta hoil hotá. Tuáñrar fail gorom raikkó. Bangladece cúruttu lóta hoil de fail thánda óito noiddo. Fail tuáñrar ibá tuáñra salu raikkó. Tóile tuáñrar ham zolti óibo. Zolti mani 2, 4, 5 bosór, 10 bosór. Fail zodi ebbar thánda ói giyói de óile híba, mani tiyai giyói de óile honómikka, híba ebbar fail ibá salu óite deri laibo. Bosór 2 bosór 3 bosór zaibói, borbad zaibói. Híbar mazé toba ói zaibói de tiyai uddá no faribó honíki. Ye, boi zargói ye cis yián. Boi zargói, bakiyó Bangladec sorkare hortal uggwá gorá báiye. Dase tuáñra decót zaibálla kucíc goró, en ten ham tam. Toi héçe darar bútore zoura goille maincóre duar kúla, ducóbi sarak dóra hoddé harbari boiye. Kiyé sarak dórar, kiyé duar kúler, unti boiyar bar, inti boiyare sarak nifaider, harbari boiye. Toi en hoile, hotá yiánor yó gom gorí ki gorá no za, hortal mortal inde borabor óiye, zeddúr goijjé eddúr óiye. Te fomoti ducmon ó asé duwa, Bormar hodún, dase Min Aung Hlaing e gorér en hoó, Min Aung Hlaing e honó goré de no, Min Aung Hlaing e haskar abar goríbolla hodún manúic diyé de, nai uijja ókkol, nai uijja ókkol híine goríyore gom hamman ore dahá goi de, añí yián gorí faijjí ya tolla. En dahá goi de, en ri. Baki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.